E comision aki na Aruba cu ta encarga cu coordina e trabou na Condecoracion Real ta di bishita serca mi pa un momento especial. Presidente di Comision di Condecoracion Real na Aruba, señora Filomena Lopez, despues di hopi aña cu a fungi voluntariamente den funcion aki, awor cu nan ta tuma despedida. Y mesora nos a apunta señora Natasha Anthony como presidente nobo di e comision aki nan. Y awe mi a reuni cu henter e comision. Y hunto nos por gradici señora Filomena pa tur su aña di servicio y dedicacion na algo asina importante. E Comision Condecoracion Real di Aruba ta ricibi tur peticion y proposicion cu wordo haci door di ciudadano na Aruba, nan ta wak ta cumpli cu tur requisito nan, nan ta mira unda mester mas loke nos ta bisa onderbouwing pa substancia e proposicion y despues ta mand'e pa Hulanda, caminda cu e organisacion di capital ta tuma un decision si ta duna e condecoracion si of no. E Comision na Aruba tin un trabou grandi pa haci, nan ta tuma informacion, nan ta traha cu e persona nan cu a haci e proposicion pa por mehora e proposicion mas tanto posibel. Pues tin un trabou enormemente grandi y nan ta haci totalmente riba base voluntario. Y señora Filomena Lopez pa hopi aña a guia e grupo aki, ta presidente. Awor cu nos ta gradici pa su trabou y nos ta desea tur cos bon y na señora Natasha, cu awor cu ta keda como presidente y demas miembronan, hopi hopi exito. E tanda di Condecoracion Real pa 2025 a cuminsa caba. E formulario nan ta disponibel aki na bestuurskantoor, na hulpbestuurskantoor na San Nicolas y na tur MFA. Y si bo tin un persona den mente cu bo ta pensa cu por bin na remarke pa Condecoracion Real, haci e proposicion. Busca e formulario nan, yena tur dos formulario, entrega prome dia 31 di juli y ora chance grandi cu e persona cu bo ta propone por bin na remarke pa Condecoracion Real.